Алекциақәа рцикл мҩаԥысуеит ԥшьымш, урҭ мышкы ҩ-сааҭк рыҵаркуеит. Актәи амш азы афилологиа аҭҵаарадыррақәа ркандидат Анна Иванова ҳтәыла аспирантцәеи аҵарауаа қәыԥшцәеи дрызаԥхьеит ҩ-лекциак. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуа иазгәеиҭеит, Анна Иванова аԥышәа змоу афольклорҭҵаара знапы алаку аӡә лакәны дшыԥхьаӡо. Хаҭала сара соуп даазыԥхьаз, сколлегак лаҳасабала, избан акәзар, акырынтә сылзыӡырҩхьан, Москва, Петербург, ҽаџьара ллекциақәа ҽакы узҿамырԥшуа даара иҵаулоуп. Ҳара ҳакадемиа аҩныҵҟа, ҳаҭҵаарадырратә институтқәа рыҩныҵҟа абарҭ ҳаспирантцәеи, аҿарацәеи егьырҭ аҭҵааҩцәеи рааӡара азыҳәа иаԥшьаҳгеит алекциақәа, аҵарауаа, адырра ҷыдақәа змоу аҵарауаа аԥхьаны алекциақәа раарԥхьара. Уи ҳалагеижьҭеи шәышықәсқәак ҵуеит, убри атрадициа адҵароуп иахьатәи алекциақәагьы ирҳәо. Москватәи аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет Урыстәыла жәлар рҿаԥыцтә ҳәамҭа акафедра адоцент Анна Иванова ллекциақәа ртематика даара иҭбаауп. Лара акырӡа хшыҩзышьҭра зылҭо иреиуоуп алокалтә текст аҭҵааратә категориа аҟны, афольклористика адисциплина абжьаратә дискурс аҟны. Убасгьы лара дазааҭгылеит Урыстәыла аржәытә шәҵатәқәа рҿы иуԥыло аорнаментқәа. Илҳәеит урҭ ирыҵоу амаӡақәа реилкааразы ухы иаурхәар шалшо афольклортә текст. Фольклорный текст может подсказать. А иногда бывает и наоборот, когда этнографический предмет может в фольклорном тексте многое приоткрыть. Но для этого, конечно, нужно знать язык орнамента, да, потому что у каждого предмета свой язык высказывания. Вот эти вот орнаменты, да, связаны с изображением неба и облаков. Свастика и круг движущиеся — это солнце. А вот теперь давайте посмотрим на предметы материальной культуры. Дом. Он тоже имеет трехчастную структуру. Верхняя часть, чердак и крыша, ассоциируется с небом. Жилая часть — это земля, да, и подземный подпол — это подземная сфера. И, значит, соответственно, все орнаменты будут распределяться очень строго в пространстве дома. Алекциақәа мҩаԥысуан слайд-шоу ахархәарала, аметодика, апрактика, апрезентациақәа. Абарҭ рыла ауп Анна Иванова ллекциақәа злашьақәгылоу. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аусзуҩцәа ирҳәоит аспирантцәа қәыԥшцәа раԥхьаҟа даара ишрыхәо слайд-шоу ахархәарала алекциақәа ахьымҩаԥысуа. Ҳҿар аҵарауаа макьана рхы рыздырӡом ишахәҭоу аҟаҵашьақәа абри аслаид ала алекциақәа аԥхьашьа. Уи зыбзиоу убри изоуп, дара докладк ҟарҵама, ақәгыларақәак рымоума, нас наҟ-наҟ џьара Урыстәылоума, џьара ицаргьы аконференциақәа рхы аладырхәыр, убри аҩыза аметодика ала аԥхьара алекциақәа, адокладқәагьы аҟаҵара. Избанзар, шьҭа аҵарауаа Урыстәыла ҳахцу, ҳахауа иаҳбоит аконференциақәа, ас икны адоклад иаԥхьаӡом. Абас аслайд-шоуқәа ҟаҵаны, блок-блокла еихшы-еихшыны, убас ишаԥхьо. Убри даараӡа ибзиоуп. Астудентцәеи аҵарауаа қәыԥшцәеи гәахәарыла ирыдыркылеит иззыӡырҩыз алекциақәа рцикл. Иазгәарҭеит ас еиԥш иҟоу алекциақәа шхәарҭа дуу аԥсуа ҵарауаа рзы. Ҳараӡәк афольклор даара бзиа избоит, избанзар уи даараӡа интересуп. Убри аҟынтәи сара арахь сымҩахыҵит. Ара исаҳаз, избаз даараӡа акраҵанакуеит, исзымдыруаз збеит, исзымдыруаз саҳаит. Уи азыҳәан, ҳәарада, уи ԥхьаҟа даараӡа исыхәоит, сдыррақәа иацнаҵеит. Алекциақәа рцикл афольклористика адисциплина абжьаратә еиҿцәажәараҟны иазҵаауа Анна Иванова лыҭҵааратә ԥышәара аԥсуа ҵарауаа ирымалдоит еиҭа хымш Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиеи Аԥсуа ҭҵааратә институти Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети рҟны. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.